Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTM, sokolo lathu. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Zikomo kwambiri. A President choyambirira ulemu wanu masana wano komanso ulemu wanu Madam Bridget Kabambe amene mukukhala First Lady kuyambira pa 16 September mwezi wa mawa omweyo. Abale anga masanano ndafuna kuti ndikuonetseni Dr. Dalitso Kabambe. A President malo ano ndi malo akulu kwambiri. Pano pali ambiri ya business amene amadziwa business. Koma zaka izi 5 pano business zambiri zosokonekera. Panala business zambiri ngati achumachi kusisa. Munthu wanzeru zaka zonsezi business yawo imayenda bwino kwambiri. Apa mati ukaoda makatoni ya soko 20 ndikudzagulitsa pano. Kugulitsa makatoni 20 akamabwerera kuti akaodeso ndalama zija zimakakwana makatoni 15. Aoda makatoni 15 kubwera kudzagulitsa pano. Akagulitsa ndalama zija kuti akaodeso akaoda makatoni 10. Business nkumapita pachani kodi pasi. Endi yankhani zimenezo alipo ambiri pamalowa amene business zawo zalowa pansi osati chifukwa alibe kuthekera koma chifukwa yoti akaoda katundu lero kuti akaodeso katundu swatani kodi wakwera mtengo. Mwanjira ina a President mitengo ya katundu mdziko muno yasuta chamba chifukwa ikungopanga zimene ikutani kodi ikufuna zakafani zimenezi. Abayanga muli apa chisankho cha pa 16 September tikuyena ukavota bwino. Akabambe agwira ntchito zaka 25 mmene anenera anzangati. Mu zaka 25 zawo agwira ntchito maunduna osiyanasiyana m'madepartment osiyanasiyana. Anayamba kugwira ntchito nthawi imene Abakiri ali president ndi adapatsa ntchito yowa yoti ayang'ane apeze njira yochotsera mavuto amene adali nthawi imeneyo, mavuto okuti chimanga chinkakhala cha yero m'minda. Adapanga kafukufuku Kabambe ndi anzawo anapeza kuti zifukwa zake zimene zimachititsa zimenezo anthu ambiri amadzala mbewu yolakwika, anthu ambiri samakwanitsa kuthira fetereza. Ndi adapanga program imene imatchedwa kuti startup pack. Nthawi imeneyo startup pack imeneyo itayambika inapezeka kuti anthu ambiri ino chimanga chimakhala anthu amakololo. Program imeneyo ndi imene imangosintha dzina masiku ano. Pena imakhala AIP, ena akabwera amati subsidy, ena amayitchula kuti chani. Koma amene adapanga program imeneyo anali Dr. Kabambe motumidwa ndi Abakiri Munuzi kuti apeze njira yotsatira. Chaka cha 1999 tinasintha kunabwera a President Abingwa Mtalika atabwera adatenganso Kabambe nkuwapatsa udindo oyang'ana tsopano budget ya dziko lino. Budget ya dziko lino pamayenera kukhala munthu wamkulu amene amaona kuti mumphikamo muli ndalama zingati. Mumphika mwa ndalamamu muli ndalama zokwana mwakuti. Kodi kulimi tipitise zingati? Kodi kumisewu tipitise zingati? Kodi msewu uti tiupatse ndalama malinga nkufunikira kwake. Zimenezo amakhala kuti budget director akaona maprogram onse aboma ayang'anire zimenezo. Ndiye nthawi imene Kabambe adalipo amadziwa ntchito yawo kuti ndalama zake zopita kumeneko zimapita nthawi yabwino. A President ulendo uno za masiku ano omayi apa kutereka kwambiri mukwaonawa ma ID mwawo fetereza wagonera sadakula. Amene amakwanisa kugula ndekhayo anali ndalama koma onse osauka samakwanisa kutani kodi kugula. Komanso ngakhale nambala ya anthu ogula fetereza ngakhale wagonera wina mmakuponi nambalanso pafumu iliyonse anali wotsika. Kutereka kwambiri alibe chimanga osati kuti samalimayi koma sanakwanitse kugula chani kodi fetereza. Akabambe ali budget director amayika ndalama zokwanira, amayika ndalama mu nthawi yake ndipo fetereza anthu amagula nthawi yabwino komanso amagula mokwanira. Amayikanso ndalama za misewu yabwino zimene tikatenge kuti yamadziwa kuti tichoseuko tiyike uku, tichoseuku tiyike uku, dziko nkumatani kodi kumayenda. Mmene a President Abingu amapanga campaign 2009
sana pange misonkhano yambiri fantu ankati chitsulo cha njanja nthetsa chani kodi nthetsa njala chifukwa ntchito idaoneka idagwirika. Amene anali kumbuyo kuthandizira zimenezo ndi Dr. Kabambe ali apa. Ndi anabwera Joyce Banda kukhala president mwangozi apingo atatisiya mzimu wawo usemumtendere. Anakhala president Mai Joyce Banda anayamba kugwira ntchito. Ndiye panali vuto lalikulu limene lidalipo. Ndiye ankafuna katswiri wokuti athane ndi vuto limenelo. Ndiye muchatanenera sukulu yawo anapanga zachuma ndi chitukuko. Ndi adakatenganso Kabambe nguwapatsano ntchito ngati PS ku Ministry of Health. Nkhani yake muyang'ane mupeze njira amayi ambiri oyembekezera akumwalira asanabereke kapena akabereka chikuchititsa nchiyani. Ndi anakhala napeza njira mmene kumatha chaka chimodzi inali imfa za amayi zitatsika za amayi oyembekezera dziko muno. Mpaka mayiko akunja amabwera kudzayang'ana kuti kodi kumalawi mukwanitsa bwanji kuthana ndi vuto limeneli. Katswiri wake adapanga zimenezo Kabambe ali apa. Joyce Banda anachoka 2014 ndiye kunabwera Professor Arthur Peter Mutharika 2014. Adabwera Professor Arthur Peter Mutharika 2014 anapeza sopo wa Nima ali pa 35 wachi. Ndiye kupita kwa nthawi 2015 2016 mtengo uja umakanga tumasuntha mene mafika 2017 Nima anatafika 50 kwacha. Anapeza sugar ali pa 450 2014 mene kumapita nthawi pofika 2017 sugar adatafika 700 kwacha. Adapeza ndalama ya dola ili pa 680 popita pa nthawi idapeza kuti pofika 2017 ndalama ija yafika 750. Ndiye ataona kuti no chaka cha 2017 mafuta ayamba kusowa mdziko muno ifa forex kulibe ndalama zakunja zogulira mafuta kulibe ngati mmene zikuchitikira pano. Anayamba kuyang'ana tipange bwanji. Ndi pamene amakumbutsana kumeneko kuti palitu munthu amene akuzothandiza mavuto amenewo. Ndi pamene amakatenga Kabambe nguwapatsano ntchito ya governor wa Reserve Bank kuyambira chaka cha 2017. Chimene adafuna kuti achite wani athane ndi vuto lakusowa kwa ndalama zakunja. Athane ndi kusowa kwa ndalama zakunja. Aonetsetse kuti ndalama yathu ili ndi mphamvu sikutsika chanu kodi mtengo. Ndiye chifukwa Kabambe 2017 adafika adayigwira bwino ndalama osatsika mphamvu. Mene Kabambe amabwera anapeza dola ili pa 750 kwacha. Ndifuna ndikuze zaka zimene Kabambe adakhala governor wa Reserve Bank 2017 18 19 2020 dola sidatsike inangokhala pa 750 kwacha. Kungochoka Kabambe 2020 kufika lero dola ija yachoka pa 750 yafika pa 1750 kwacha. Chifukwa chakuti ndalamayo yathamphamvu chotero komanso ku banki sikupezeka ikupezeka pa black market. Ku black market iko ndalama ili pa 4000 kwacha. Anyamata pepani ndikupemphe ndikuzola ndi molalo koma anthu afuna amve pokapita kokavota adziwe chimene akuchita. Pepani ndikupemphe. Ndiye ndalama ija ifana kuti ku banki kulibe ikupezeka ku black market pa 4000 kwacha. Ambiri a business opanga katundu akugwiritsa ntchito ndalama ya ku black market. Ndifa yake Nima amene Kabambe adamugwira mtengo chifukwa cha kuigwira ndalama yathu 2020 anali pa 50 kwacha. Lero Nima wafika pa 1000 kwacha. Federeza amene anali pa 18000 kwacha 2020 mena mabwera Kabambe lero wafika 150000 kwacha. Choseketsa kwambiri ni nkhani ya dzira lasanduka pangolini. Dzira Kabambe chifukwa ndi ndalama adayigwira bwino analipeza lili pa 50 kwacha 2017 analisiyanso lili pa 50 kwacha 2020. Lero president dzira lija lachoka pa 50 kwacha lafika pa 500 kwacha. 600 akuliso lafikanso 600. Mukamaona zimenezo chimene chikuchititsa zimenezo ndi chani? Chifukwa ndalama yathu ikutha mphamvu komanso ndalama yathuyo ku banki sikupezeka. Mudzira muja munkhuku ikamadya zakudya nkhuku tinthu tina timachokera mayiko akunja timene tija timene tikupangitsa kuti zimezi zizidula. Number 1. Number 2, zakudya zambiri amapangira chimanga soya ndi zina zotero. Federeza olowa mchimanga na Yesu mtengo watani kodi wakwe. Tiuzane pano ndangati angakwanise kugula Federeza 150,000 ndangati.
160,000 angati ambiri sangatani kodi sangakwanitsa president kugula pa 150,000 kwacha. Nchifukwa chake anthu ambiri kuno akuya nalo boma ili. A president ngakhale mamembala a MCP sakudana nchipani chawo cha Congress, koma akudana ndi mtsogoleri amene akutsogolera Congress. Anthu ambiriwa akumadabwa akumanena kuti kodi inu zikutheka bwanji Congress yomweyi akamuzwa ali president zinthu sizimakwera mtengo. Lero chipani chathu chomwechi zinthu zingotani kodi zingokwera mtengo. Vuto ndi mtsogoleri. Ine ndili mwana standard 1 ndikapita ku sukulu mayi anga amandipatsa 1 tambala ndimakagula mbajira 5. Ndili standard 2 mayi anga amandipatsabe 1 tambala ndimagula mbajira 5 mpaka nakufika standard 8 amandipatsa 2 tambala poti ndakula ndimagula mbajira 10. Koma mtengo wa zinthu sumakwera. Ine ndili mwana mtengo wa shuga amene ndinkauziwira ndili standard 1 ndili standard 8 mtengo wake umakhala kuti kodi omweyo. A president ayaka muzubanda chipani chake chili Malawi Congress Party. Lero Congress yomweyo a president achakwera zinthu zikukwera daily. Kusoneza kuti vuto si chipani koma ndani kodi a president. Ndifaka anthu ambiri akudandaula kuno ende anthu ambiri anapanga chiganizo kuti sakavota. Nchifukwa tabwera masanano abale anga inu amene mmasapota Congress mukavote. Fwa mukapanda kuvota imene yonso ndi voti yapadera. Mukakhala kuti mukumupanga wina akawine ndi mavoti ochepa chifukwa kuti simunatani kodi simunavota. Mukavotera Kabambe chifukwa chokuti ali nkutekera mene ndalongosolera munthu amene akudziwa zachuma ndi chitukuko mene chingatani kodi chingayendere mene angayikonzere ndalama yathu adayigwirapo kale ntchitoyo. Mene amabwera 2017 kuti ndalama yakunja ikusowa anapanga zomene amadziwa malingana ndi ukatswiri wawo ndalama yakunja inapezeka. Komanso ndalama yathu inagwira nsewu simatsikanso inakhala ndi mphamvu. Ndene akakuza kuti katundu sangatsike zimene zonzabodza mwauzo kuti Kabambe ali governor wa Reserve Bank. Zidachitika 2019 mafuta a galimoto a petulo anachoka pa 736 kwacha ndikutsika kukhala 696 kwacha. Zidachitika Malawi mwake mutu kodi muno chifukwa cha kuidziwa ndalamayo komanso kuidziwa ntchito. A president ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu ali nchiyembekezo ndinu. Mukatenga boma anthu wa madandaulo awo kwambiri ndi nkhani ya zachuma. Afuna chumachi ikhale bwino moyo wawo uzikhala bwino. Ambiri akulephera kupititsana ku sukulu, ambiri akulephera kuti adye. Ena mandiuza apa kuti masiku ano anthu ambiri akudya kamodzi pa tsiku. Zoona eti akukanika kuti adye mamawa masana ndi chani kodi ndi madzulo chifukwa choti zinthu zakwera. Akulephera kutani akulephera kugula. Ndikufunireni zabwino zonse abale anga. President ndi amene aja akumabwera kumanena kuti boma ndi lomweli mudzayang'ana m'masomo awo. Masaya awo anatutuma mimba zawo zinakula makosi awo anakula chifukwa chake akubwera kumatiuza kuti boma ndi lomweli. Kodi boma ndi lomweli likakhale boma ili lomati dzira kuchoka pa 50 kwacho mafika 500 tedzikati boma ndi lomweli ngati zoona zimene zonse. Kodi ngati zayenda dzaka 5 zinthu times 10 kodi lero dzira kuchoka pano tikavoteranso achakwera tili gula pa ndalama zingati ifika 5,000 shuga acho achoka pa 3,500 akafika pa 10,000 tonsefe sizingateke. Awawa tikasankhaso atipha. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Ndiye mundilole nthawi ino tsopano ndiapatsire a president Kabambe katswiri wa zachuma ndi chitukuko kuti no atambasule mmene dziko lino atalikonzere. A president nthawi yake.
Tsogolatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa Mai Kabambe amene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa members onse a Central Committee muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor na members onse a NEC ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Koko mafumu atu onse muli pano ulemu wanu mafumu atu. Ndipereke ulemu kwa District Governor komanso a Constituency Governor ndi makomiti anu onse muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa amayi onse akuchipani ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa inu nonse amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana moni nonse. Muli bwanji? Iya inenso ndili bwino. Ine mayi anga anachokera ku Tcholo. Bambo anga anachokera ku Nchewo. Ndi anthu awiriwa adakumana muno mu Lilongwe. Panga banja. Ine nkubadwa. Kubadwira kuno ku Lilongwe. Kodi munthu ukabadwira ku Malawi iwe ndi wakuti? Munthu ukabadwira ku Malawi ndiwe wakuti? Ukabadwira ku Mozambiki kwanu nkuti? Ukabadwira ku Lilongwe kwanu ndikuti? Aseno pachani? Aseno pachani? Ndinabadwira kuno. Skulu yanga yonse ndapanga kwambiri ma primary aku Lilongwe. College yanga nali pa Bunda College. Degree yanga yoyamba napanga agriculture economics. Ndiye pano pa Mitundu panali pa kwathu. Aseno pachani? Moni ndikamakuonani ena inu ndi azichemwa lyanga. Ena inu ndi azichemwa nanga. Aseno pachani? Aseno. Ndenda kondwa kwambiri kuti ndabwera kuno kwathu aseno pakwawo. Dziko limene anthu 7 mwa anthu 10 aliwonse ndi osaukitsitsa. 75% osauka. Ndi dziko limene anthu nade kwacha. Ena iwone na bodza la mkunkhuniza ngati limene nakhala abusa. Obananisanji achakwera mmene amatenga boma ali 2020 nkuti anthu osauka dziko lino ali half 50%. Lero anthu osauka ali 75%. 7 mwa Malawi 10 aliwonse. Kutanthauza kuti muzaka 5 zokha achakwera apangitsa pafupi theka la Malawi dziko lino kukhala losauka. Ena anena kale mmene amatenga boma achakwera dzira lelileli dzira lili pa 50 kwacha. Lero dzira lili pa 500 kwacha. Ndanda ineni ndanda. Achakwera akanika kuonetsera mtengo wa ndanda. Dzira ukhale ukhazikika. President wa mtundu wanje uyu. Chilichonse pansi kachatani mtengo. Chilichonse pansi kachatani mtengo. Sindikumva. Chilichonse pansi kachatani mtengo. Ndikachula chinthu
ndikachula chinthu muzili chakwera. Muopa? Muchita mantha? Ndiyambe chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Tonse tili pano tikhale aphunzitsi, tiachonge achakwera. Adatilonjeza tizidya katatu, adatilonjeza 1 million jobs zakapa ntchito, adatilonjeza mitengo ya zinthu idzatsika. Tiachonge achakwera, tachonge mwana wa sukulu achakwera. Ife aphunzitsi tachonge malikisake 10 kwa 10. Koda achakwera tapatsa 10 kwa 10, tapatsa 8 kwa 10, tapatsa 5 kwa 10, tapatsa 2 kwa 10, tapatsa chani, tapatsa chani. Kodi munthu wodi wadya zero ndate federeza anali 18,000 kwacha pathumba. Ena amaesera ndikugula federeza uja. Lero chifukwa nthaka inaguga, ambiri sakutsira federeza iya. Mapeto ake tikulima zochepa, ndiye tikalima zochepa tikumakhala ndi njala. Ambiri a ife tikumangogona mongoziyedzeka ngati njinga osadya iya. Njala yavuta kwambiri. Amalawi anzanga, ngati tikukanika kula federeza lero ali 158,000 kwacha, achakwera tikapa zaso mpando federeza yakakwera by 700% ina afika 500,000 kwacha. Amene akule federeza 500,000 kwacha ndani? Amene angagule federeza 500,000 kwacha ndani? Achakwera atipa mukavote mwanzeru. Osakapanga si bwana tikagawa mballot box tikavote mwanzeru. Osangoti ndazerewera chana tikavote mwanzeru. Federeza afika 500,000 kwacha tikavotera achakwera atipa achakwera kupita. Anyamata ena chifukwa chosowa zakudya amwatemiki adzimangirira anthu adzipa kutsogolo kuno. Federeza afika 500,000 kwacha tikavote mwanzeru. Mbewu ya chimanga achakwera 2020, mbewu ya chimanga aya 10 kgs adaipeza ilipa 16,000 kwacha. Lero yafika 138,000 kwacha, yakwera by 700%. Mbewu ya chimanga achakwera tikapa taso mpando lendo uno. Mbewu ya chimanga ikakwera by 700% ifika 300,000 kwacha. Akakule ndani mbewu ya chimanga, akakule ndani mbewu ya chimanga. Achakwera atipa kubwerako. Anthu amatemiki, anthu atsimangirira tikakone mwanzeru. Anyamata lero sali pa ntchito iya, adalonjezedwa ntchito 1 million jobs. Anyamata akumaliza masukulu sakupeza ntchito iya. Anyamata awa tikavotera chakwera sapeza ntchito. Anyamata awa msaka pambizi kubwerasi. Anyamata asimangirira awa amwatemiki tikavote mwanzeru. Osati ndazerewera munazowera chani tikavote mwanzeru lendo uno. Vuto la ndale nthawi ngati ino amabwera moshashalika, ena iwo abusa kutingamiza kuti kwatikapula bodza lenulenu. Akalowa mboma zochitika amakuganizira za moyo wawo. Mudzapeza zikundivuta ife kwambiri ndikatangale.
katangale ndamena kutifuta ife anthu akalowa mboma amalowa ndi galimoto imodzi, amalowa ndi nyumba imodzi, zikamatha zaka 5 ali nyumba 100, ali magalimoto 100, mimba zili kuno, anenepa ndi ndalama zakuba zaboma, tonsefe mimba za lapansi taonda, tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru ulendo uno tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru. Kuzambia kwenikweni, kuzambiako foja per kilo amagulisa $6 per kilo ma-auction mwao. Kuno kwatu foja amangoberedwa alimi chaka ndi chaka amagulisira $1 kapena $2 per kilo, anthu angoberedwa saka ndi saka. Amalawi anzanga, dzikoli losauka, dzikoli lili mavuto azachuma ndi chitukuko, anthu abwera ndi kupita kumangotinamiza. Tikavote mwanzeru, tisavoterenso ulendo uno abodzawa, akatchaliwa tisavoterenso ulendo uno, tikavote mwanzeru. Tikalowa mbaloti tikadziwe kuti nkhani ndi pakati pa imfa ndi moyo, chifukwa tikavota mosakhala bwino anthu ena zikasokonekera kutsogoloko akukanika kupeza zakudya adzipha. Anyamatawa akapanda kupeza ntchito kutsogoloko sakwatira, anyamatawa azipha. Chifukwa chatabwera kuno kudzakuwuzani zimene tife tiyipange. Choyamba ndiye tikalowa mboma tidzakonze chumachi chikhale mchimake ngati kale nthawi malemu apingwa mtarika. Ena akuti mnthawi malemu apingwa mtarika nali kapo na Reserve Bank munthawi yapita, monga tidachikonzera chuma nthawi imene ija, tidzakonzenso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Mitengo ya zinthu idzatsike, mtengo wa fetereza usadzadutse 50,000 kwacha. Mukavote mwanzeru, mukavote UTM, chifukwa ife tikalowa mboma tikakonza chumachi, mtengo wa mbewu sudzadutsa 30,000 kwacha iya. Mukavote mwanzeru, ifa UTM tikalowa mboma mitengo ya foja ili ku Zambia $6 per kilo, tidzaonetsetsa kukanengo kuchinkhoma mitengo ya foja yafika $6 per kilo kuno kumalawi. Mukavote mwanzeru, cholinga tikonse chumachi limodzi, ubatizo mongozivika tizambeso kusamba tisopo. Mukavote mwanzeru, shuka mtengo utsike, sopo mtengo utsike, mafuta mtengo utsike, mitengo ya zinthu zovala ndi zina zonse mitengo itsike. Mukavote mwanzeru, chumachi chikufunika tikonze ndalama yathu yakwacha ikhale yamphamvu, ndi cholinga mitengo ya zinthu itsike. Amalawi akulira ndi kukukutika chifukwa chakukwera mitengo kwa zinthu. Mukavote mwanzeru, ifa UTM tidzakonze chumachi, mitengo imeneyo mitengo idzathe kutsika ndi kukhala mitengo yomverera. Chachiwiri chimene ifa UTM tidzapange ndiye kukonzanso ntchito za ulimi. Tidzabweretsenso fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu apingwa mtarika. Ena anena nthawi imene ija ine nali governor nali budget director amene makasaka ndalama za boma kuyika mu ntchito za boma kuti zichitike. Msewu uwu kuti umangidwe ine nali budget director, ndakasaka nawo ndalama soti msewu umene uyikire tala mpaka nokafika kumapeto kucha tinayika tala. Ndinali budget director mmene timayika ndalama mu fetereza subsidy program. Ifa UTM tikalowa mboma fetereza subsidy program ija tiyambiranso. Mafumu munkapatsira fetereza wa nthawi imene ija, ulendo uno muyambiranso kulandira fetereza amene uja ife tikalowa mboma a UTM. Chotero chachiwiri chimene tidzapanga UTM ndikukonzanso ntchito za ulimi. Poyambitsanso fetereza subsidy program tidzayikanso 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi wa nterera. Kulikonse kuli madzi tionetsetse kuti tapanga madamu,
talimbikitsa ulimi wa nthirira, ena akhale ndi masola pump, ena akhale ndi matrailer pump ndi zina zotero. Tilimbikitse ulimi wa nthirira, tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikapanga zimenezo, mbali ina federeza watsika mtengo sunadutse 50,000 kwacha, mbali ina tayambiranso federeza subsidy program, mbali ina tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Zimenezi zidzatipangitsa kuti nkhokwe zidaliko munaya malemu apingo amutalika zija zayambiranso kuoneka manyumba mwathu, tidzayambe kudya katatu. A National Statistical Office akunena kuti Malawi ambiri ife ndife afupi, osati kufupika tidachita kufuna iya, koma mmene timakula timasowa zakudya, ndiye basi tinafupika. Tikapote mwanzeru, tikapote mwanzeru, tikapote mwanzeru. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma tidzakonzanso ntchito za mapakitale a madera. Tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mapakitale a madera. Kuno ku Mitundu timalima mtedza, padzakhale mapakitale kuno ku Mitundu okula federeza okula mtedza kwa alimi pa mitengo yabwino, ndikumapanga mafuta ophikira konko. Timalima soya, pakhale mapakitale okula soya kwa alimi pa mitengo yabwino, ndikumapanga mafuta ophikira. Timalima tomato kuno, pakhale mapakitale okula tomato kwa alimi, kumapanga matomato pure ndi zina zotero. Kuno tili ndi zipatso zosiyanasiyana, pakhale mapakitale okula zipatso kwa alimi, ndikumazikonza. Ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa tapanga tayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mapakitale a madera. Ndicho linga mapakitale amenewa adzigulaso mdera kwa alimi ndikumadzikonza. Mapakitale amenewa achinyamatayi mukonzekere mukagwira ntchito mapakitale amenewa. Chotero 1 million jobs ija ilipangidwa ndi mapakitale amenewa. Chachinayi, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Dziko la South Africa linatukuka chifukwa lili ndi golidi. Dziko la Botswana linatukuka chifukwa lili ndi diamond. Dziko la Saudi Arabia, Kuwait ndi Dubai zinatukuka chifukwa zili ndi mafuta. Ife Amalawi Mungu anatidalitsa, tili ndi mafuta ambiri pansi pa Lake Malawi. Tili ndi miyala yabwino kwambiri graphite ku Malingunde, tili ndi miyala ambiri marubis ku Kasiya, tili ndi miyala yabwino kwambiri clinker ku Bwanjevale, tili ndi uranium ku Kasungu, tili ndi miyala yabwino kwambiri dziko lonse lino. Ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka, tidzatsegula migodi 10 muzaka 5 zoyambirira. Tikapanga zimenezo achinyamatayi inu mukapeza ntchito ku migodi. Mmawa mapita ku South Africa kukafuna ntchito migodi, mupeza ntchito migodi ya dziko lomwe lino, dziko la Malawi. Zaka zonsezi chimativuta ndi utsogoleri wadyera, utsogoleri opanda masomphenya, anthu osadziwa zofunika kuchitidwa. Pamene ife UTM akufotokozerani kale, enafe maphunziro athu anali maphunziro achuma ndi chitukuko. Kuti dziko lingatukuke bwanji, tidzagwiritse ntchito luso limenelo, titukule mapakitale a madera, titukule migodi. Zimenezi achinyamata ambiri mudzapeza nazo ntchito madera amene tidzatsegule mapakitale amenewo. Chotsiriza, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Chotero akonsolo ya Lilongwe adzapatsira 100 billion kwacha chaka ndi chaka kusaka 5
pano amalandira 3 billion kwacha, amalandira 5 billion kwacha, ndalama yochepa kwambiri, sangathe kupanga china chilichonse. Koma ife tapatsa 100 billion kucheka kwa nyumba za madzi, kupita madzi kumeneko. Zonsezi atapanga kuti atumikire bwino inuyo ndine Amalawi tonse. Chotero masankho apa 16 September ndiwofunikira kwambiri, ndi masankho ofunikira kwambiri. Tikavotera achakwera kuti apitirire federeza tifuna apike pa 100,000 kwacha. Tikavotera achakwera kuti apitirire tifuna mbewu ya 10 kgs ifike 300,000 kwacha. Tikavotera achakwera monga madzina awo tifuna chilichonse chisingopirira kukwera. Ulendo uno tikavote mwanzeru, mukavotere UTM, osapanga maseveya iyani, mukavotere UTM, mukavotere UTM. Tikonze chuma cha dziko lino, mitengo ya zinthu itsike, federeza mtengo wake utsike, usadutse 50,000 kwacha iyani. Mbewu mtengo wake utsike, usadutse 30,000 iyani. Mtengo wa foja ukwere ufike $6 per kilo. Mukavotere UTM, tidzalimbikitse nkhani ya ulimi, tidzaonetsetse tabweretsanso federeza subsidy program. Mukavotere UTM, tidzalimbikitse ulimi wa nthirira, tidzalima kawiri katatu pa chaka. Nkhokwe zibwererenso m'manyumba mwathu, tidzayambe kudya katatu. Mukavotere UTM, tidzatsegule mafakitale amadera. Mukavotere UTM, tidzatsegule migodi 10 muzaka 5 zoyambirira. Anyamata athu apeze ntchito dziko lomwe lino la Malawi. Mukavotere UTM, tidzayika 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse, tikonzereza misewu, tikonzereza masukulu, tikonzereza zipatala, tikonzere nkhani za madzi, tikonzere nkhani za magetsi. Mukavote mwanzeru, mukavotere UTM. Chotero mukawa mu ballot box moja, mukayang'ane nkhope imeneyi, mukayang'ane nkhope imeneyi, dzina limeneyi, mukayang'ane logo ya UTM. Mukatera mukati chani inu? Mukati chani? Kapena chani? Kapena chani? Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, mukakudalitseni, zikomo kwambiri, mukakutsogoleni, zikomo. Zikomo kwambiri. Abale anga kuno Mitundu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.